أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Ша цхьаъ вина, шила болуш болу Шен цӀена лайшка: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Аша сихо елаш, Шен лайшка, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала муъминашка, вайга кхайкхам беш ву АллахӀ Дела. Аша сихо елаш, аша хазахеташ долуш долу Ӏибадатан сихо елаш, Ша шайн гечдина долуш долчу Ӏибадат дале сихо елаш. «وجنة عرضها السماوات والأرض». Иштта сихо елаш, оцу ялсаманин, иштта ялсамани ю иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а хила йолуш, оцул йоккха хила йолуш йолу, оцу ялсаманин даха а сихо елаш, боху АллахӀ Дала вайга, хӀай бусалба вежарий. Иштта кхечу аятангахь боху: «سابقوا إلى مغفرة من ربكم». Аша къийсамаш беш, хьалха яла гӀерташ, къахьегалаш, сихо елаш, шайн Дала шайн гечдеш хила долуш долчу белхашка, оцу Ӏибадаташка сихо елаш. «وجنة عرضها كعرض السماء والأرض». Иштта ялсаманин сихо елаш, шен шоралла стигланаш, лаьтта а хила йолуш йолу. Бусалба вежарий, ялсамани АллахӀ Дала кхоьллина ю-кх. Цо ма-аллара, цуьнан элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь цкъа а бӀаьрниг гина а доцуш, цкъа а лерре хезна а доцуш, цкъа а адаманна дагадеана а доцуш, иштталхьара ма хаза хир дара аьлла, цуьнан хьесапе деана а доцуш, оццул даккхий, шена чохь ниӀматаш долуш ялсамани АллахӀ Дала кхоьллина ю иза, эхартахь кхуллур йолуш яц иза. ХӀинца а дуьйна ялсамани шена чу богӀун болуш болчу шен ахӀланга хьоьжуш Ӏаш, цаьрга шовкъе хилла лаьтташ ю и ялсамани. Оцу кеппара и жоьжахати ю-кх, шен ахӀланга шовкъе хилла, царна Ӏазап далла а бухе Ӏаш, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман ахӀланах дойла вай. И ялсамани сийлахь волчу АллахӀ Дала оццул хазахеташ йолуш йолу ялсамани езачун кхоьллина яц иза, яьккхинчун кхоьллина ю иза, бусалба вежарий. Вай даимана хьахош ма-хиллара, и ялсамани хьо еза а езаш, хьо кӀадваьлла, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш, АллахӀ Делан оьгӀазвахаре хьийза а деш нагахь санна хьо дӀалелаш валахь, оцу ялсамани хьо хьакъ вац хьо. Оцу ялсаманин хьакъ вац, АллахӀ Дала хьуна кхоьллина яц хьуна иза. Нагахь санна оцу агӀор хьо дӀавоьдуш валахь. Ялсамани хьанна кхоьллина ю АллахӀ Дала? Ялсамани кхоьллина ю-кх, дуьххьарлечу аятангахь ялсаманеш хьахийначул тӀаьхьа АллахӀ Дала боху: «أعدت للمتقين». Муттакъинашна кхоьллина ю Ша иза. Царна кечйина ю Ша иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ШолгӀачу аятан тӀехь боху: «أعدت للذين آمنوا بالله ورسله». Ялсамани Ша кхоьллина ю-кх, Ша кечйина ю иза, ийман диллина хила болуш болчаьрга. Шега хьакъ ма-дду, ийман диллина, Ша бахкийтина хила болуш болу элчанаша бакъбина, царна тӀаьхьабезна хила болуш болчарна кхоьллина ю Ша и ялсамани боху, хӀай бусалба вежарий. Оцу аятангахь вайна билгал долу, хӀай бусалба вежарий, оцу ялсамани чу гӀуна верг хьо хьалада вара, хьан аьтто бара, хьан таро яра, хьоьгахь ницкъ бара, хьо онда вара, хьо чехка вара, хьо тайна вара аьлла, хьо цхьана меттехь ялсамани чу гӀур ву аьлла, я Къуръан чохь, я суннат чохь хьахийна дац хьуна, я АллахӀ Дала аьлла хьуна, Шех кхоьруш, Шен муьтӀахь хилла, Шен дозанаш лардина хила болуш болчарна, царна хазйина ю Ша иза, царна кхоьллина ю Ша иза, уьш оцу чу бохуьйтур бу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа муттакъинаш муьлш бу, бусалба вежарий? АллахӀ Делан дозанаш лардинарш бу. АллахӀ Делах, АллахӀ Далла Ӏеса хилла, эхь хеташ берш бу. АллахӀ Дела даимана шена тӀехӀоьттина вуй хууш, АллахӀ Дела оьгӀазвахана кхоьруш, даимана шегара цхьаъ далан кхоьруш, ша Дела реза воцу хӀума долуш алан кхоьруш, даимана саготвелла, и ву-кх муттакъи. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «تلك الجنة», и ялсамани. Оццул хаза хила йолуш йолу и ялсамани, «التي نورث من عبادنا من كان تقيا», Ша чу бохуьйтур бу, уьш лайша, муьлха лайш бохуьйтур бу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муьлхачу лайшка ирс оьцуьйтур ду, боху Ша. Юха боху Дала: «من كان تقيا», Ша дуьнен чохь волчу хенахь Шех кхоьруш хила волчуьнга, цуьнга ирс оьцуьйтур ду Ша оцу ялсаманин. И вохуьйтур ву Ша оцу ялсаманин чу, цуьнга оцу ялсаманин ниӀматаш хьоьгуьйтур ду Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу ялсаманин ахӀланах дойла вай, бусалба вежарий. ХӀара муха зама ю аьлча, адам дукха чӀогӀа галдаьлла, адам дукха чӀогӀа АллахӀ Делан динах дӀахаьдна, АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Делах эхь хетар дӀадаьлла, динах чӀогӀа генадаьлла, дукха долу адам жоьжахатин карзахдаьлла зама ю хӀара, бусалба вежарий, оцу заманна нисделла ду вай. Иштта зама ю хӀара, шен чохь цул хьалха ца хиллачулца фитнаш хилла. Хьо динах вогӀуш, хьан дегӀан лаамаш хьуна хьан меттах догӀуш, хьан дегӀан лаамаш хьуна хаза беш, хьо кара ца воккхуш, массо а агӀор фитнаш, иблис ву, массо а агӀор уггар чӀогӀа дика болх беш, цу гуттар чӀогӀа аьтто баьлла зама ю хӀара. ХӀо бусалба вежарий, хӀо замангахь кӀелхьарваьлларг декъала хир ву шуна, амма дукхах болуш болу нах жоьжахатин чу буьгур болуша, хала зама ю хӀара вайна еанарг, сийлахьчу АллахӀ Дала Ша оьгӀазвахар хаа, Шен динах дӀадовлар хьалаш ойла вай. И ялсамани сийлахьчу АллахӀ Дала чӀогӀа хаза кхоьллина ю иза. Анас дуьйцу, Ибн МасӀуда дийцина цхьа чӀогӀа деха хьадис дуьйцур ду вай. Жимма ша ялсамани езаш хила волуш волниг, жимма жоьжахатинах кхоьруш хила волуш волниг, валлахӀи, оцу ялсаманин шовкъе вийр волуш, оцу ялсаманин шовкъе варси, Ӏибадат дарехь и са а вер волуш, цуьнан ойла талур йолуш цхьа чӀогӀа дегӀий долуш, хаза а долуш хьадис дийцина вайна. АллахӀ Дела реза хуьлийла Делан Элчан асхьабашна, хӀара ирс Делан Элчанагара хьаэцна, вайна хьадеана хила волуш волча. Вайн Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «آخر من يدخل الجنة رجل فهو يمشي مرة ويكبو مرة وتسحبه النار مرة». ТӀаьххьара жоьжахатин чуьра ара а ваьлла, тӀаьххьара ялсамани чу гӀур ву цхьа къонах аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь, жоьжахатин чуьра тӀаьххьара ара а ваьлла, тӀаьххьара ялсамани чу гӀур верг ву шена аьлла а дийцина цо. И къонах оцу жоьжахатин чуьра аравер ву, хӀай бусалба вежарий. Оцу чуьра АллахӀ Дала пурба делла аравалийтур ву иза. И араваьллачу хенахь оцу жоьжахатино дукха ницкъ бина, цо вагийна, цо хӀаллаквина, гонаш тӀехь цӀа охьавужуш, юха хала шин кога тӀе а кхуьтту, юха кхо-диъ гӀулч яккхуша охьавужуш, юха гонаш тӀехь жимма дӀататталуш, оцу жоьжахатин чуьра араваьлла, оцу неӀаршкара гена вала гӀерташ, шен хирг дийр ду оцу стага. «وتسحبه النار مرة», и жоьжахатин чуьра и цӀе тӀехь тӀаьхьара дӀа ца йолуш, и йогуш цунна тӀаьхьа йохуш, иштта оцу хьолехь, оцу жоьжахатин гена вер ву иза, хала дехьавер ву иза. «فإذا ما جاوزها التفت إليها», бусалба вежарий, оцу жоьжахатин чуьра ша ара а ваьлла, цунна гена ваьллачу хенахь, юха а вирзина, оцу жоьжахатин тӀехьажур ву иза. ХӀун эр ду цо, бусалба вежарий? «تبارك وتعالى الذي نجاني منك», ма беркате ву, ма сийлахь везий ву, ма къинхетаме ву бохуш, АллахӀ Далла хастамаш бийр бу цо, хьоьх ша кӀелхьарваьккхина хила волуш ву АллахӀ Дела. Ма къинхетаме ву иза, ма беркате ву иза. Хьо жоьжахатин ша кӀелхьарваьккхина волуш ву АллахӀ Дела бохуш, и бохур ду цо, хӀунда аьлча ша оцу чуьра сецца араваьлла, дукха воккхавийна ца волу иза, бусалба вежарий. Цо эр ду-кх: «لقد أعطاني الله شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين». Хьалха дӀабаханчарах, тӀаьхьа тӀебаьхкинчарах цхьанне дина хир ма дац, тахана шена дина хила долуш долу дика. Оцул а доккха дика цхьанне дина хир ма дац бохуш, шел а дика боху бина цхьа а хир вац аьлла хетар ду цунна, ша оцу жоьжахатин чуьра араваьлча. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатин кхерар лойла вайна, бусалба вежарий. «فترفع له شجرة», цул тӀаьхьа оцу жоьжахатин чуьра ара а ваьлла, оцу цхьана аренгахь лаьтташ хир ву иза, цхьана меттехь лаьтташ хир ву иза, тӀаккха АллахӀ Дала цигахь цхьа чӀогӀа хаза хен, цхьа хаза хин долуш долу дитта гучудоккхур ду цунна. И дитта гучудаьккхинчу хенахь цо эр ду-кх: «يا رب, я сан Дела», АллахӀ Деле кхойкхур ду цо: «أدنني من هذه الشجرة», ма хаза бу-кх и хен, цуьнан улле вигахьара ахь ша, цуьнан уллехь вигахьара ахь ша, «فلأستظل بظلها», цуьнан ӀуьндагӀехь Ӏийр вара ша, «وأشرب من مائها», бухахь хи хилла цуьнан, и хи мел дара ша, оцу хен юххехь вигахьара ахь ша аьлла. «فيقول الله عز وجل», везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала эр ду цуьнга тӀаккха: «يا ابن آدم, Адам доьзал, لعلي إن أعطيتك سألتني غيرها», ша оцуьнан улле хьан вигча, кхин а тӀе дехьа ваккха бохур ма ду ахь шега, кхин а дукха эр ма ду ахь шега аьлча, вукхо эр ду-кх: «لا يا رب, сан Дела, хӀан-хӀа, ша хьоьга кхин хӀумма доьхур ма дац, ша чӀагӀо ма йо хьоьга, оцу хен улле вигахьара, цуьнан ӀуьндагӀехь вигахьара, цигахь долуш долу хи мелийтахьара ша, ша кхин хьоьга хӀумма доьхур дац эр ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Далла хаьа цо кхин доьхур дуй, хӀунда аьлча ялсамане герга веш ву АллахӀ Дала шен къинхетамца. Цул тӀаьхьа иштта улле дӀагӀур ву иза. АллахӀ Дала шен пурба делла, оцу хен а диттан кӀелахь, цуьнан ӀуьндагӀехь раз ваьлла, хазачун садоӀур ду цо, оцу жоьжахатин ша кӀелхьарваьлла хастамаш бина ца волуш, воккхавина ца волуш, инзаре чӀогӀа ирсе хир ву иза, хӀунда аьлча оцу жоьжахатин чу ваьгга иза, оцу чохь долуш долу хӀума ша дерриге дайна ву иза. Эццахь долуш долу шен хи молуш Ӏаш волуш, АллахӀ Дала кхин дехьо а, ялсаман агӀор кхин цхьа хаза, оццул а кхин хаза дитт гучудоккхур ду цунна. ТӀаккха юха эр ду кхо: «يا رب, сан Дела, أدنني من هذه», оцу диттан улле вигахь ша. «لأشرب من مائها», цигахь долуш долу хи мел дара ша, «وأستظل بظلها», цигахь долуш долу ӀуьндагӀехь Ӏийр вара ша, эццахь витахьара ахь ша хӀокхул дехьа а ваккхий аьлла. «لا أسألك غيرها», кхин ша хьоьга хӀумма доьхур ма дацара. Сийлахьчу АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «يا ابن آدم, я Адам доьзал, ألم تعاهدني ألا تسألني غيرها?» Ахь шена хӀинца хьалха чӀагӀо ца йинера, ахь шена дош ца деллера, кхин шуьга хӀумма доьхур дац аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «لعلي إن أعطيتك منها تسألني غيرها», хӀинца ас хьо эцце дехьа а ваккхахь, шуьгара кхин деха валла хьо аьлла. فيعاهده, эс къонахчо чӀагӀонаш йир ю-кх Деле, ألا يسأل غيرها, кхин дехьа йоьхур ма яц ша хьоьга. Кхин дехьа йоьхур яц ша хьоьга, эцу хенан уллериг хьара ахь ша аьлла. والرب يعذره لأنه يرى ما صبره الله عليه, АллахӀ Дала бехказло елла цунна эццахь, цо йина хила йолуш чӀагӀонашна, хӀунда аьлча и ялсамане герга мел воьду, цуьнгахь собар хин доцу дела, эцу ялсаманин и шовкъе хир волу дела, и хьанлур воцу дела, АллахӀ Дала шен хааре терра бехказло ю цунна луш. Эцу диттана улле вуьгур ву иза тӀаккха. Э дитта уллехь цхьа хан йоккхур ю цо, цигахь долуш долу татол молуш, цигахь долуш долу маларш малуш, цига ӀуьнгӀа лаьттар ву иза. ثم ترفع له شجرة عند باب الجنة, цул тӀаьхьа ялсамане гур ю цунна гуш йолчу ялсаманин неӀарехь кхин цхьа дитта, кхин хаза дитта гуш доккхур ду. هي أحسن من الأوليين, иштта хаза дитта хир ду иза, цул хьалхара долуш шина диттал а хаза а долуш. Юха а эр ду-кх эс къонахчо: «Я Рабби, сан Дела! Я Рабби, أدنني من هذه الشجرة, эцу хенан уллериг хьара ахь ша аьлла, لأستظل بظلها وأشرب من مائها, цигара хи молуш. Эцу ӀуьндагӀехь Ӏийр вара ша, لا أسألك غيرها, кхин ша хьоьгара хӀумма доьхур ма дацара. Кхин ялсамане уллехь ду и дитта тӀаккха». ТӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «يا ابن آدم, Адам доьзал, ألم تعاهدني ألا تسألني غيرها, ахь шега хӀинца чӀагӀо ма йинера, кхин доьхур дац аьлла». Юха а эр ду эс къонахчо: «بلى يا رب, сан Дела, бакъ ду иза, ша чӀагӀо ма йинера хьоьга, делахь а, هذه, иза тӀаьххьара эцце вигахь ша аьлла. لا أسألك غيرها, кхин дӀа хьоьга доьхур ма дац ша аьлла». وربه يعذره, АллахӀ Дала бехказло елла цунна, хӀунда аьлча цуьнан ялсаманин шовкъе хир волу дела, и ялсамане гича цуьнга собар, и ца деха собар цуьнгахь хин доцун дела. فيدنيه منها, АллахӀ Дала эцу ялсаманин неӀарехь долуш долу дитта улле дӀавуьгур ву иза. فإذا أدناه منها فيسمع أصوات أهل الجنة. Бусалба вежарий, эцу дитта улле дӀавигчу хенахь, ялсаманин чохь болуш болчу нехан хазарш, церан хабарш, церан дийцарш, церан беларш, эцу чохь долуш долу аьзнаш, цу чохь долуш долу алхазарш, эцу массо а ма хезаш хир ду цунна тӀаккха. فيقول, тӀаккха баккъала шовкъе хилла, эцу ялсаманин шовкъе хилла, АллахӀ Дела, эцу чӀагӀо еш ша баьхначехь, юха а эр ду-кх цо: «Я Рабби, хӀай сан Дела, أدخلنيها, эцу ялсамани чу вахийтахьара ахь ша. Вахийтахьара ахь ша эцу ялсамани чу», аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала эр ду-кх: «ХӀай Адам доьзал, أيرضيك أن أعطيك الدنيا ومثلها معها؟ Хьо реза вуй а, дуьне санна йоккха ялсамани чохь меттиг ша хьуна елча, и дуьне кхин цхьа дуьне хиллал меттиг ша хьуна елча, хьо реза хир варий шен лай?» аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и эр ду цуьнга. Эцу лайно эр ду аьлла-кх: «أتستهزئ مني وأنت رب العالمين؟ Ӏаламан Да волу эла, сийлахьволчу АллахӀ Дела, шех кхаьрдаш боху ахь иза?» аьлла. فضحك ابن مسعود, хӀара хьадис дуьйцуш хила волуш волу Ибн МасӀуд велавелира тӀаккха. Эцу Ибн МасӀуд велавелча, шен тӀаьхьа богӀуш хила болуш болчаьрга дуьйцуш ву хӀара асхьаб. ТӀаккха цига ладоьгӀуш хила болуш болчара цуьнга элира Ибн МасӀуда: «ألا تسألوني مما أضحك؟ Ша хӀинца хӀунда велавелира, шега хатта ца хатта аша?» аьлла. ТӀаккха вукхара элира: «ХӀай Ибн МасӀуд, хӀунда велавелира хьо?» аьлла. ТӀаккха Ибн МасӀуда дийцира: «هكذا ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара къамел Делан Элчано дечу хенахь, и метта ша велавеллачу меттиге ма-кхаьччинехь, Делан Элча велавелира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Асхьабаша элира тӀаккха, шаьш элира боху Ибн МасӀуда: «مم تضحك يا رسول الله, Делан Элча, хьо вела ма вели?» аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من ضحك رب العالمين حين قال: أتستهزئ مني وأنت رب العالمين». Меттехь оцу лайно, Ӏаламан Да вара хьо, Ӏалам кхоьллинарг вара хьо, массо а кхоьллина Эла вара хьо, шех кхаьрдаш ву хьо аьллачу хенахь, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дела велавелира, цундела велавелира ша аьлла. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун аьлла хир оцу лайне? Ша хьох кхаьрдаш вац хьуна, ولكني على ما أشاء قدير, делахь а, шена лаьаш долчу муьлххачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву ша аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта ялсамане чу вахийтина, тӀаьххьара къонах хир ву иза аьлла, вайн Элчано дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, и ялсамане АллахӀ Дала хьалххе дийна кхоьллина ю вайн, дуьххьара и ялсамане кхоьллинчу хенахь, Жабраил-малик дахийтина, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь шена муьтӀахь хила болуш болу шен лайшна кхоьллина ялсамане ю ша, цуьнга хьажа гӀо аьллачу хенахь, цуьнга хьажа а хьаьжча, цу чохь долуш долу даккхий ниӀматаш гагина юхадеанчу хенахь, Жабраил-малико хаьттира: «Валлахьи, и ялсамане юьйцуш хезна хила волуш волу стаг оцу ялсамане чу вахаза Ӏийр ма вац иза», аьлла. Оццул чӀогӀа хаза ю-кх иза аьлла, бусалба вежарий. Оццул хаза ялсамане кхоьллина-кх вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала, жимма хӀара догӀмаш вай дола дичхьана, жимма вай метте дола дичхьана, вай дегӀан лаамаш лардина, АллахӀ Дала вайна елла хила йиш йолу цхьа кӀеззиг хан лартӀехь вай чекхъяьккхичхьана, валлахьи, АллахӀ Дала эла дийр ма ду вай эхартахь, паччахьаш дийр ма ду вай. дуьненашкахь, баьхьа дуьненашкахь а, оццул яккхий меттигашкахь а, ялсамане дайъа ду-кх вай, бусалба вежарий. Вайна хӀун оьшу тӀаккха, АллахӀ Дела, оццул къинхетаме хила волуш АллахӀ Дела хилча, муха хир ву оцу АллахӀ Далла Ӏеса? Муха вицвуьйр ву АллахӀ Дела? Муха хир ду цуьнан царна эхь бехк дина? Стаг муха лелар ву, субхьаналлахӀ, бусалба вежарий? Ма къинхетаме ву иза. АллахӀ Дала кхоьллина ма яра хӀара чалхаш. АллахӀ Дала кхоьллина ма ду хӀара синош, бусалба вежарий. Ма вицвай вай АллахӀ Дела. АллахӀ Далла Ӏибадат дай вай. Оцу ялсамане даха шовкъе хили вай, бусалба вежарий. Маьждигаш хьаладузи вай. АллахӀ Далла Ӏибадат дай вай. АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманна таханнахь тоба дай. АллахӀ Далла тӀедерзи вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца жоьжахатин кӀелхьардохийла вай.